Jika Anda membeli mesin jahit second, cara ngeceknya seperti ini. Pertama dibuka sepatunya. Sudah dibuka sepatunya, skocinya juga dicopot yang bawah. Skoci ini dicopot ya. Benangnya dari sini dicopot. Nah, langsung diinjak ya. Nah, jadi ngeceknya seperti itu ya. Jadi kedengaran mana yang kasarnya apa halusnya. Jika halus beli saja, jika kasar jangan dibeli karena itu ada yang kena di dalam mesinnya. Terima kasih.